Yahshua tsis tau cog lus tas mus tu ntuj ceeb tsheej os. Ntuj ceeb tsheej ntawd yog peb Yaj Khuv Xos A Caas npaaj rau mej kom mej ntseeg xwb na. Yog li nws nuav luas cov coj dlaab los mus taag nrho rau ntuj ceeb tsheej hab, koj kuj mus hab, koj xaav li cas? Yog li peb twb yog tub txawg tub ntse Khuv Xos A Caas, peb yog cov txawj, es peb yog kev ntseeg mas yog kev lawv kua xwb os. Lawv kua mas lawv kom thwj na. Nyob li ua khawv koob mas koj tsum has lawv nraim li koj tug xib fwb has mas koj khawv koob txhad leej. Ho moog kev los koj moog lawv nraim li tug kws kuaj mees ua ntej es koj tsuj nws tus neev taw xwb mas koj ho tsis mag mees tuag na. Ho yog tas koj lam moog koj plos koj hav zoov ces yeej tuag. Yog li ntawd txuj kev ntseeg los peb yuav tsum ntseeg kom yog qeb yog dlua yog luas txuj cai. Mas hu ua peb txawm has lu lug tom ntej tom qaab tsis meej los koj cov lug nyob tom hauv ntej, kuv cov lug nyob tom qaab, ib tug cov lug nyob nruab nraab, kuv tuab zaaj lug peb to taub. Tab sis qhov kws yuam kev luj tshaaj plawg yog qhov mej hloov npe. Qhov kws peb ntseeg peb hloov npe, thaum hloov kawg lub npe lawm ces kev txhum lu nkaus koj thaum hov lawm ntag. Koj mus thov koj ib tug nam, koj yuav kom luag ca le lug leeg tej kws koj ua, koj tej dlej num kws koj ua taag lug lawm no. Ua li kuv nyuam qhuav hnov thaaj nais phoo Vaj Pov has ib lus ib zaag, peb cov HU kws thaum 60 lug mus txug 75 no mas tug twg yuav mus tau benefit mas yuav tsum yog kuv tug nais phoo Vaj Pov no xees na, hab kom nais npis les wb xees xwb na. Kuv tsis paub peb txhua tug tub rog xwb, kuv cov commander kws kuv cov no tuav GM tuav koom phas npav tawg yoog, cov nuav yeej tseem paub suav dlawg. Yog leej leej twg lam lug dlaag tas nws yog HU, nws yog tub rog ub no, lwm hnub tej xwm txheej nuav tshwm kuv tsis nrug mej lav nyag lav nyag na. Yog li luag tuab neeg nplaj teb tuab txawj has li nuav na, lwm hnub Yawm Saub yeej tsis leeg paub koj tej kev dlaag. Tas kuv tub thov thov kuv tug Yawm Saub, kuv tug Vaajtswv, kuv thov kuv tej nam phab cob, ces koj twb yog kuv xaav tias yog koj no, koj ca leeg mus, koj ca muab txuj sa rau kuv los muaj zaam kuv txim, ntshe Yawm Saub yuav tsis nrug mej noog tej hov. Yog li hov ntawd mas kuv ua ib tug ntseeg cuav xyoo 71 lug txug ncua, kuv lub hnub nyoog kuv yug yog 1943, tes kuv txiv lawv peb taag kis muab kuv khi teg ua dlaab tes kuv lub hlub kuv ua dlaab teg nuv, kawm dlaab kev cai lug txug ncua xyoo 71. Ces 71 kuv lawb dlaab ces kuv ua ib tug ntseeg Vaajtswv Yexus, ntseeg phaj cob nkauj luas lug moog txug ncua rau xyoo 92. Ces hov ntawd 92 ces kuv le mam paub has tas kuv ua ib tug xib fwb cuav tau 10 xyoo nkaus. Tab sis zoo moov qhov kuv nyob huv dlaab teg xib teg los kuv tsis tuag rau dlaab teg. Kuv lug nrug Vaajtswv nyob, Yexus nyob los kuv ho tsis tuag, kuv ho dlhau lug, es kuv txhaj lug ti nkaus rau Yahweh Yahshua, es kuv txhaj lug ua kev cai rau dlej hab lug ntseeg huv lawm. Le thaum kuv paub le nuav lawm kuv txhaj le zoo sab hlo, tso plhuav ib puas tsaav yaam tseg. Kuv pawg ntseeg kag twb tsis nrug kuv, cov tsawg xwb, ho cov coob hab cov ntse ces twb has tas qhov kuv has tsis yog. Luag tas peb tsis txawj has luag lug ces peb has le peb has xwb ces peb twb dlig le lawm a no ces luag mas luag has cov mus kawm sab sab tau nrug nklis lug xwb, es ib hlis no ib xyoos no tau 660 phaav dollar xwb, es yug na twb tsis tau kawm es yug mus qha le caag. Yog le no mas kuv qha rau mej has tas, ceev faj os, nyag yuav tau le nyag sau. Muaj ib tug xib fwb has rau kuv has tas yuav tsum yog kawm xwb mas txhaj tau. Kuv has tas yog lawm. Mej cov kws moog kawm mas moog kawm Bible College mas nyob le phau ntawv no na, muab faib hlo ob saab, ob saab mas saab tim no mas yog Vaajtswv saab na. Mas muaj Bible College mas kawm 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 tav master doctor tag mas yuav tsum ua phav dim es noj es lab certificate ua si mas le mam lug mus qha mas ca mej qha nkaus xwb. Hauv peb saab tim no mas peb tsis muaj, kuv ntseeg has tas Yahweh los tsis tau kawm, Noes los tsis tau kawm, Anplahas, Yihaj, Yakhauj puab tsis tau kawm, lug txug cov cev Yahweh lug los tsis tau mus kawm College Bible. Lug txug ncua Yahshua los Yahshua yeej tsis tau mus kawm, nwg cov thwj tim los tsis tau kawm. Dlhau nwg cov thwj tim ib tas ib tas ib tas lug txug ncua kuv los peb tsis tau kawm Bible College. Tab sis peb has le peb txiv Yahweh cov lug nwg qha le caag peb has le ntawd xwb. Ho mej cov mas mus muab ib nqai Vaaj Lug Kub twm kag tag nrho ces mus nrhav cov nam hej kas nplaj teb kws coj lug dlho kag rau cov nqai Vaaj Lug Kub hov kom phim nkaus ces txaus luag los luag, ho txaus quaj los dlawg quaj mas suav dlawg zoo sab kawg nkaus. Tab sis kev dlim txim nyob twg? Thaum kawg yus thov yus tug Vaajtswv, yus thov Yexus kws nkuj tug tes yus mus xau amees rau ib zib tug nam dlaab. Es kev dlim txim nyob twg? Peb tuaj thov mus tsis txug Ixayees tug ib qho le ne. Peb cuv paj xoom yog peb yuav mus ntseeg Ixayees tus. Peb lawv peb cov dlaab Moob dlaab Nplog peb yuav tsum mus ntseeg Ixayees tus, mus ua luas tug. Tab sis nim nuav peb has tas peb tsis txawj luas lug ces peb tsis taag caag pes yuav mus noog yuav luas lub npe es yug ca le yuav yug tug lub npe es siv luas cov ntoo xwb ces tau lawm as. Mej xaav saib puas yog mas. Toj nab hov ntawm peb cov xib fwb ntawm nuav mus rau cov ntseeg kws peb muab lub npe hloov lawm mas, tuab neeg lug ntseeg thoob nplaj teb lug mas lug rau ntawm Vaajtswv Yexus mas zoo na. Tab sis toj nab ntawm nuav mus, ntawm koj nuav mus rau ntawm Yashua ces qha tas peb mus nyag Yashua tug, Yashua tej lug yuav vim tej lug lug ua peb tug tug es peb coj mus qha nuav sai, lub txim nuav sai, Yashua yeej has tas Yashua tsis zaam le nuav. Mas yog le nuav kuv qha nuav kuv tsis yog tawm tsaam leej twg tab sis kuv yeej qha qhov tseeb le nuav ntag. Cov tub txawg tub ntse haj yam paub has tas hloov luas npe, lawv luas npe yeej tsis tau. Yog le nuav mas lwm hnub Yashua yuav tsis zaam txim rau cov tuab neeg kws tsis lees nwg, tsis yuav nwg lub npe, noj tuaj tsis ua nwg tsaug, tuag tsis fij nwg, yug lug los tsis muab thab vaim rau nwg, es nwg yuav le caag mas? Nwg nuav ib tsaab ntawv lug tsis yog koj lub npe, koj tuaj tsis muaj feem qheb tsaab ntawv hov na. Yog le koj yog ib tug nom ntsuj plig los ib tug tuab neeg, Yashua ca le tas, o, mej nyam pe pob zeb pob caa, pe leej twg pe dlaab tsi los ntuj pe teb los kuv ntag, kuv yog tug tes kuv leeg tab sis no. Yog tug le hov yeej tsis yog tug tseeb na. Dlaab txhaj yog tug dlaas le hov xwb. Kuv Yashua yeej tsis leeg yuav leej twg ib qho lawm na. Noj caj tsis yog muab fij rau nwg lub npe, ua neej nyob nrug nwg, tuag fij rau nwg, nwg tsis leeg yuav yus ib zag, nwg tsis ntshaw yus le. Yog le Yashua txhad le muab txuj kev ncaaj nceeg kev zaam txim lug tso plhuav rau lub nplaj teb nuav rau haiv tuab neeg Ixayees, hab lub npe lug tso kom peb tuab neeg nplaj teb ntshaw ces peb mus muab lub npe lug coj, peb mus muab nwg txuj lug lug ua hlaab sa ua mom ntoo ua ris tsho naav, es peb taug nwg txuj kev ncaaj nceeg mus, nwg txhad yuav zaam txim rau peb. Yog mas thov muab qhov nuav qha rau koj paub, es kom koj tsis xob naj nub kwv qeej mus noog nruag, naj nub mus noog cov nyuag khuv xom a cas has xwb. Peb yuav tsum tau mus nrhav peb tug kheej kag has tas, luag has ua luaj dlag cas kuv sim tso tshawb soj, kuv sim tso nrhav, tes koj yuav pum qhov tseeb. Yashua yeej tas yog koj pum qhov tseeb lawm qhov tseeb yuav tso koj dlim. Qhov tseeb yog dab tsi? Qhov tseeb yog lub npe Yashua nkaus xwb. Yog peb nrhav kev txawj ntse mas peb nrhav nuav rov rau tom future nuav tom hauv ntej. Kuas yog peb yuav nrhav kev ntseeg tas peb yuav nrhav rov lug rau tom hauv paug. Ib yaam le koj taug maab qos, kuas koj taug tom ntsis rov lug rau hauv paug ces koj khawb ces txhad tau maab qos nyob huv. Ho yog koj yuav dle taum, koj yuav dle maab dleb maab taub ces koj yuav taug rau tom ntsis es saib txi twg koj dle twg. Yog le nuav mas peb taug txuj sa yog peb taug rov tom hauv paug. Yog le Yashua yog peb txuj sa. Mas puas taab kuv tuaj qha lawm has tas txuj kev txhuv yog nyob sab nqaj tawv. Yashua txhaj lug ua nqaj tawv, ces lug muab kev txhum, kev dlim txim tso rau sab nqaj tawv taag ces lug tuaj muab tso koj nyob le dlaim application kom lug muab tuaj tso koj ces saib koj fail koj puas qualify xwb, koj qualify ces koj kuj tau, tsis qualify tsis tau xwb. Yog le ntawd yog has tas Yashua laam, peb cov xib fwb mas qha tas ca lwm nub es peb sawv lub qhov tuag lug es Vaajtswv maam saib maam txav txim no na. Yog lwm nub Vaajtswv maam txav txim ces qha rau koj has tas sab ntsuj plig lawm tes tsis muaj txav txim moog ntuj tawg, txav txim moog ntuj tawg xwb na. Koj kev ncaaj nceeg hab koj kev txhum ces koj ua sab nqaj tawv ua ua txug thaum koj txuj sa tu nrho ces kev ncaaj nceeg los nreg nkaus ntawd, kev txhum los nreg nkaus ntawd. Ces saib yog koj muab koj lub neej txuj sa tes nuv fij rau koj tej dlaab tej vaajtswv los yog koj fij rau Yashua Yahweh xwb os. Yog fij qhov twg no ces koj yuav moog qhov twg. Yog le Yashua tseem yuav zaam txim rau ib tug tuab neeg kws nyob sab ntsuj plig no ces Yashua yuav tsum tau zaam rau dlaab ntxwg nyoog hab. Dlaab ntxwg nyoog yog ntsuj plig, tuab neeg los ntsuj plig ces nws yuav tsum tau zaam. Yog nws tsis zaam ntawd nws tsis ncaaj lawm. Yog le nws yuav tsum tau zaam rau dlaab. Yog le Yashua yeej tsis muaj phem yuav zaam txim rau dlaab sab ntsuj plig, Yashua txhad le npaaj lug rau sab nqaj tawv es kom peb ua kom tav tav ces tus kws sawv ntseeg Yashua sawv lug ces yog moog tau txuj sa, ho tus ntseeg dlaab ntseeg Vaajtswv, cov kws Vaajtswv nplaj teb cov dlaab ces sawv lug ces kawg moog maag txim rau ntuj tawg xwb. Qhov no yog Yashua txuj lug.